Míaƒe nukpɔlawo, míawoe zɔ ve Eʋe TV Urban. Fisiafi ke ne míakpɔm la, Eʋe TV Urban ƒe yaʋalɔ dzia ne míakpɔm le. Nenema ke míele Eʋe TV, míele Russian Entertainment eye míegale Russianet dot blogspot dot com, ewesongs dot com, míele afima hã. Tɔ koe nye be na age ɖe Facebook, Instagram, YouTube, na adzi ŋkɔ yiwo katã meyɔ fia, na a like, a subscribe eye na a share míaƒe wɔnawo. Ŋkɔ nye nye Bernard Wɔlali Awumi. Wɔna yi ke míeɖe ŋkɔ na be Showbiz Volta ye nye wɔna yi ke me kɔkɔ ge ada ɖe gbɔwò. Ɖo ŋku dzi be wɔna ya eyi ge no gbɔwò ɖo memliɖa sia memliɖa etrɔ me. E, taɖodzinu yi ke li ne wɔna yi koe nye be míage ɖe míaƒe amuga ŋutɔ me, míakpɔ míaƒe sɔhɛ yiwo ke gbagba dzem le entertainment alo show business ƒe wɔnawo me. Ale be wɔna ya ye gbɔwò ɖom egbea. Fi yi ke míele hafi wɔna kɔm vɛ ne wogbea, míele Keta amuga ŋutɔ me. Ale be afia tututua, yɔnɛ be Fort Princeton, ɖomahi ne mesi kpɔa, ye nye emɔ xoxowo dometɔ ɖeka le West Africa, Ɣetoɖoƒe Afrika, afi ke ayevuwo woƒle mía tɔgbuiwo ede mɔ le hafi ekɔ yi ɖe gbeta, yi ke wogblɔna be slave trader, afiae wodre mía tɔgbuiwo lea, wo dometɔ ɖeka la. Ele keta, woyɔna afia be Fort Princeton, ne ekpɔea, atsiaƒue nye ya. Wɛ, mía age ɖe dzeɖoɖoa gbɔ. Aƒetɔ yi ke le gbɔnye gbea miekɔ gawɔ dzeɖoɖoa, eŋkɔe nye Fiamɔ. Ya, Fiamɔ, eŋkɔe nye ma. Meka ɖe edzi be mia dometɔ aɖewo miedze sii ye miekpɔe kpɔ. Ne medze sii ye mekpɔe kpɔa, egbea mɔnukpɔkpɔ asu asiwò. Wɔ, míetrɔtrɔ ga yi míava atse asi. Ne míetrɔ gbɔ míaɖe dzeɖoɖoa dzi. Ɖewomahĩ wɔna aɖe ɖe asiwò nèdi be míado bobloe nɛ le míaƒe yaʋalawo dzi atɔ koe nye be nàyɔ kaƒodzesiwo ke kpɔmee nèle le screena dzi. Egbãtɔe nye 0241 448447. 0241 448447 alo 0245 117519, 0245 117519. Yɔ mí, míegage ge ɖe edzi o, míava atsi asi kpli wò. Míetrɔtrɔ ga gbɔ. Yeah, what a biggie bam bam, oh, yeah, yeah, what a biggie bam. Fiamɔ, Sheba. Akpe, míeda akpe na mi be miega le míaƒe yaʋalawo dzi. Ne wò hã nèdi be míado boblo yeƒe adzɔnu abe aleke nèkpɔe va yi fia na tɔwò koe nye be nàyɔ kaƒomɔdzesi yiwo ke nèle screena dzi, 0241448447, 0241448447 alo 0245117519. Tɔwò koe nye be nàge ɖe YouTube, Instagram, Facebook nàva dzi Eʋe TV kple Eʋe TV Urban, nenema ke Russia net dot blogspot dot com. Àte ŋu adzi Russia Entertainment ha afimae ne míaƒe wɔnawo katã kpɔ ge le. Showbiz Volta nye wɔna yi ke gbɔwò ɖom abe aleke nènya ene. Memleɖa sia memleɖa míenɔna gbɔwò. Bernard Wɔlalia wu mí, Bernard Russia ye nye ŋkɔnye. Aƒetɔ yi ke le gbɔnye gbea meɖe eƒe ŋkɔ no. Nyemeyi gu ge kura o, mage ɖe edzi míaɖo dze kplii. Eŋkɔe nye Fiamɔ. Fiamɔ, woe zɔ. Agbe yo akpe. Ɛɛ, meka ɖe edzi be míaƒe nukpɔla aɖewo wonya wò ye ɖewo hã wodze si wò, wokpɔ wò kpɔ. Ame geɖe aɖewo lia ɖewomahi womekpɔ wò kpɔ o. Ta míena wò mɔnukpɔkpɔ ma be egbea míakɔ wò da ɖe míaƒe nukpɔlawo yi ke monya wò o ale be woadze si wò. Nenemae wɔna le egbea ma. Wɔ nya, e, míaƒe nukpɔlawo, nenema ke míaƒe nyaselawo yi ke mía ŋkɔ sem le afi sia afi. Ɛɛ, ɖewomahi eha vevi aɖe, ha nyanyɛ aɖe yi ke nènya Le míaƒe amegã ŋutɔ mee ke wogblɔna be, Wobe nyɔnu kpe ga me míaɖe ge o. E, Aƒetɔ vi ke nele megbe ne ha ye le gbɔnye gba, fia mɔ, ne ɣeyiɣi aɖe me mɔ ɖe ge nɛ, wɔ ade ha gbe ma ɖe mia gbɔ. Ame ke nye fia mɔ ye ye ka yie nèdze ehadzidzi wɔnawo gɔme? Na míanya. Um, e, ŋkɔnye nye Fiamɔ Biman Jam. Um, medze hadzidzi gɔme officially 2006. Gake kpeɖeŋutɔ aɖeke manɔameŋu ta ena be megali abe egbee medze gɔme ene. Ahan. Fia mɔ fia be wò ŋutɔ wò ŋkɔ wònye. Nye ŋkɔe nye. Menye ŋkɔ nye neva tsɔ be ke wogblɔ be stage name o. Ebe yedze hadzidzi gɔme 2006. Efia be menye gbae ma o. Gake egblɔ be kpeɖeŋutɔ aɖeke meli o. Well, míetrɔ gava afi ma gake míyi dzi. Eyime ke wòdze hadzidzi gɔme tso ƒe 2006 me va se ɖe fifia ɖe, ee, yevu be project, project kawoe le esi? Album aɖewo le esia, EP aɖewo le esia, hawo me nenie le esi? Ewɔ videoa? Fia mɔ. Video li ye yi ke nye dzɔxoxo ƒe video. Vɔ nye mekpɔ release EP alo album haɖeke o. Because nu yi ke mekpɔ nye be for now la, album releasing la ne kɔba meli a support o la, a release album gake mayi ɖe ŋgɔ o. Menɔ anyi mekpɔ míatɔ underground vi yi ke wole album release la mekpɔ be viɖe yi ke ta wowɔna album la mele eƒe woƒe mele eme va na wo o. Ya na medi be matɔ alo ma find aye mɔnu yi ke mate ŋu awɔ tanye yi ke wòanyo alo makpɔ kɔba viɖe le eme ya. Ye ma eme kɔ. Egblɔe be taɖodzinu alo viɖe yi ke le album wɔwɔ mea, ne wòe ele be nàkpɔe. Ɖo ŋku dzi be àte ŋu age ɖe comment box-a me aleke nèkpɔ mía nɔvia ƒe wɔnawoe nànɔ edam ɖe eme. Megagblɔ gake tɔ koe nye be nàage ɖe Facebook, Instagram nàdzi eƒe TV Urban nenema ke eƒe TV ye nàdzi Russia Entertainment hã nàge ɖe comment box-a me. Míedzi be míase wò gbe fi ke ne míakpɔm le koe da ɖe comment box-a me. Gbagbagba dze ge made katã ɖe míaƒe nukpɔlawo gbɔ. Míaɖe dzeɖoɖoa dzi. Fia mɔ, le nye nyateƒetoto me nye ŋutɔ be ame ɖeka ene abe nyadzɔdzɔdɔwɔla enea, enye amugãtomehadzilaawo adodoe dometɔ ɖeka yi ke ŋu dzɔna dzi nam. Elabe wò hagbe yiwo ke meva nya wonye hagbe yiwo ke wonye enuxlɔ̃amenyawo, vevietɔ be xe yi ke mía eƒo va yi ene. Wonye hagbe yi ke woxlɔ̃na nu ame. Medzi be mabia biabia ya. Wò hatsiwo, ɖeke míagblɔ be wò colleague musicians wo le ameha ŋutɔ me, wodzina hawo, ame aɖewo gblɔ be profane words alo nya yiwo ke womeɖi nya o. Nu kae dzɔ hafi woawɔ wò hadzidziwo wonyena nuxlɔ̃amenyawo yi ke be ɖeviwo, ame tsitsiwo, ame sia ame dzina be yewoase wò hawo? First, magblɔ be nye ƒe ŋkɔfiamɔ la, yae nye ya nye nu yi ke motivate na nye. Nye ƒe ŋkɔe nye fiamɔ. Ta ŋkɔ la, nenye be medi be mawɔ nu gbegblẽ, mawɔ ha ƒoɖiƒoɖi mawo tɔŋgbi kura hã, ne meɖo ŋku nye ƒe ŋkɔ dzi fiamɔ la, ke mebuna be, ah, mɔfiala ɖe, mɔ ka tɔŋgbi wòdze be mafia amegbetɔwo? Ta nye ƒe ŋkɔ lae nana be mewɔna eha yi ke afia mɔ ana amewo anɔ mɔ nyuitɔ dzi. Akpe, wò ŋutɔ èsi ye nèkpɔe ebe ye ŋkɔe nye fia mɔ. Le yevugbe mea, nyemenya alekee megblɔ gee o. Maybe anye be show the way. Ta ena míenya be le yeƒe hadzidzi kple nusianu me, ele be yeawɔ nane yi ke afia mɔ to show the way for others to follow. Wow, that's very interesting and intelligent. Well, míege ɖe dzeɖoɖoa dzi. Megblɔe na wo be ge ɖe comment box-a me na ade wò gbedeasiwo ɖe afi ma. Ale yi ke nèkpɔ eƒe wɔnawoe. Ne enye eƒe ha ɖea, àte ŋu ade ɖe afi ma. Well, fia mɔ. Efia be wò wɔna ɖe sia ɖe le hadzidzi nusianu me hã ele be nàfia mɔ. Eha koe nèdzina? Ɛ̃, eha koe medzina. Ya koe nye nye ƒe dɔwɔna yi ke le asinye for now. Ba currently la mele agble dem like medena tomatoes, ebligble kple tɔmawo. Le be ne wonyoa me me meɖona wo ɖa egin kple tɔ. Amewo vana agblea dzi va ƒlenɛ. Amewo li le dɔ wɔm nam. Ya ya nye dɔ yi ke wɔm mele kple business vivi aɖewo hã mele wɔwɔm le gi. Yeah. Ah, very interesting. Esigba, maybe menya o. Fiamɔ is a farmer. I don't know. Fiamɔ is a farmer. So in case you don't know, Fiamɔ is a farmer. He's also into vegetable farming. He send his products to Accra and other towns. That's very interesting. I'm really motivated. Wow, míakpɔ. Eƒe aɖewo va yi eyime ke medze ŋku ɖe wò hawo ŋu abe nyadzɔdzɔdɔwɔla kple haƒola enea, wò hawo wɔna dɔ ɖe dzinye eye meƒonɛ. All of a sudden ko anɔ be ƒe ʋɛ aɖewo yia, nyemegase ŋkɔ kpɔ o. Leke wòdzɔe? Ɖeɖe va half time ɖe agbledede ŋu gblẽ music li ɖo alo lekee? Leke wòdzɔe? Mɔxenu aɖe ɖo va? Le nyateƒe me, ƒe aɖe va yi la, menɔ management aɖe yi ke woyɔna be Pap Records te. Ale be mí have 2 years contract. Ta míenɔ ezim ʋu la, 2 years contract va de. Ba míeva renew agreement a. Yi ke meva kpɔ nua nenema la, edze be nye hã manɔ nanewo wɔm na ɖokuinye. Makɔ di kɔba yi ke makɔ agatrɔ va ɖokuinye me. Ta afi mae kɔba vi ɖe va ka asinye medze business kple agbledede numawo gɔme. Ta magblɔ be agbledede kple numawo na be miegase ŋkɔ nyo gake yi ke medze kɔba viɖe viɖewo kpɔ tso agbledede mea, megblɔ gatrɔ va. Hã magblɔ be metrɔ va le ƒe ya me. Yeah. I'm really enjoying this interview. Fiamɔ. He's a farmer. The fact of the matter, for some time now, he has been dormant. And I asked him how come he went dormant. And according to him, he had a problem with management, managing, and financial issues. So he went on recess, went to farm, and now he's back. Fiamɔ gbɔgblɔm be eyo ɖe fua ye ye va da agble. Fifia ye gbɔ. Meneneme. Fiamɔ. Le nya nyateƒe toto mea. Ne míewu dzeɖoɖo ya ŋua, ele madze agbledede. Elabe nye hã mega ɖewo dzi ŋkekea makɔ ge ɖe wɔna ɖewo me ta mega dzi ge magbɔ mava wo dome. Akpe míakpɔ fiamɔ be ye va da agble ye kpo ga ye gbɔ. Mabia ele management team aɖe tea wo support be wòanɔ agble dema ye leke nye ŋgɔgbea leke wò gbledede kple hadzidzi akɔ ge zekae. Agblededea like me nye ŋutɔ nye mele agblea dzi o. Nye ŋutɔ gee mele. Ta meɖona kɔba vi ɖe ɖo ɖe ame yi ke wole agblea dzi kpɔm nam. Yawo wowɔnɛ. Gake le week me godo la mevana dzuapɔn teƒe yi ke agblea le mevana va check na nu ɖe sia ɖe hafi agblea gatrɔ dzo. Ta magblɔ be le goma me ya mele nye affecting too much nenema o. Ke other business wo ya ko woawo ko take nye time vi ɖe gake hã míele managing. Biabia vevelia mebia ye nye be management team ya te ne le ɖomahi ne le ɖe te fifi lae ma ne li ɖe wo demegbe nɔ gbledede wɔna wa womekpɔ be fu ɖem no musica. For now la management magblɔ be nye ŋutɔ nye ƒe management ye nye ŋutɔ le ɖokui nye managing ale be me have team member like me have CYO yi ke nye nye former manager yi ke nɔ Pipe Records a eya ke gava le nye managing ale be mi have fo gbagbladza is also part of the team. Nye sister hã le me aha ta magblɔ be míame abe ame atɔ̃ woawoe nye management ba togbɔ be mi nye team hã woawo wokɔna aɖaŋu ɖo ɖa míewɔnɛ yi ke wo hã wokpɔ be ega ye hiã ne dɔ ta yi ke agble dem mele yi ke makpɔ ega vi ɖe yi ke míakɔ atutu dɔ ɖo ɖa ŋgɔgbe la wohã da megbe nɛ because fi ma ye míata kpɔ kɔba vi ɖe le akɔ atutu dɔ ɖo ɖa ŋgɔ. Akpe fiamɔ biabia wɔme eve aɖe le asinye me bia ge hafi míava atsi asi vie agbɔ. Biabia gbãtɔe nye yi be mekpɔ be le wò nuƒowo katã mea agbledede ewɔ be le vevie no paa kple business. Now ema ɖo fia be apart from music alo entertainment kple eƒe hadzidzi ƒe wɔnawoa aɖaŋu yi ke nàɖo ne sɔhɛwo nye be woneganɔ nu bubu wɔm alo fia be music aɖe ame aɖe gblɔ be does it mean that music doesn't pay? Ɖo fia be hadzidzi aga mele mɔ yi ke be nàɖo aɖaŋu ne miatɔ sɔhɛwo be woneganɔ dɔ bubu wɔm woakɔ support music afia mɔ. Le nyateƒe me hadzidzia le gɔmedzedzea me la edze be nanee le awɔ nane hafi wòazu nane. Ta nenye be ega meli yi kakɔ atutu edɔ ɖo ɖa ŋgɔ la, nyateƒe nye mable o. Anɔ anyi maɖo teƒe aɖeke o. Le yi ke woƒe ha le kura ne ga mele ŋu o maɖo teƒe aɖeke o. Ta magblɔ na nɔvinye sɔhɛwo yi ke wogbɔna be anyo be ame sia ame nedi nane yi ke wòawɔ adi kɔba vi ɖe yi ke akɔ support eɖokui because fifia kpeɖeŋutɔwo womeli na hadzidzi o. Ame yi ke woa support ame na hadzidzia womeli o. Ke edze be wò ŋutɔe na force a push ɖokuiwò ɖo la to some kind of level yi ke kpeɖeŋutɔ ava. Nyateƒe hã Bible gblɔ be wò ŋutɔe akɔ ɖo kolo ta eye Mawu axɔe ɖo ta no. Ta edze be mía ŋutɔ míadze agbagba míakɔe ɖo klo ta ne Mawu akɔ ɖo ta na mí. Yeah. Ta magblɔ be yi ke metsa ŋkua fifia ɔfisiwo choke. Teƒe aɖeke dɔwɔna bubu aɖeke meli o. Ye meva nɔ anyi ʋɔ. Anyigba le mía si. Anyigba meɖi nu le mía si o. Ke nu ka wònye? Ke kɔba vi ɖe yi ke madi ana agbleŋlɔmɔwo woadzra plɔta dzi ɖoa, ya koe. Ta yi ke metrɔ to me kpɔ via ɖa, ye medze egɔme. Nyateƒe agbledelawo nyemeka dzi be wokɔ tax aɖeke da ɖe agbledede dzi be ne nye agbledela hã axe tax kple tɔwo. Ta mekpɔ be it's a nice thing na nye. Ya ye le dɔ wɔm na nye ta ma advice ame ɖewo be ne wokpɔ anyigba ɖe le teƒe aɖe hã, ne wodze ema dzi alo ne wokpɔ dɔ bubu hã ne wowɔe ana wo kpekpeɖeŋu woakɔ get into another level. Eme kɔ fia mɔ gbɔgblɔm be yeaɖo ɖaŋu ne yetɔ sɔhɛwo ke le hadzidzi wɔna kple show business ƒe wɔnawo me be mègako susu katã da ɖe edzi o. Ele be nàge ɖe dɔwɔna bubu aɖe me ne na akɔ kpo ga abe aleke ye hã yewɔe yekpo ga hafi trɔ gbɔ. Ɖewomahi ne wòanye be ɖeko nège ɖe mía dzi koea, ewɔna yi ke míeɖe ŋkɔ na be showbiz votae nye wɔna yi ke gbɔ woɖom fifi lae ale be míekɔnɛ vɛ no memli ɖe ashi amemli ɖa. Be míage ɖe amugã ŋutɔ me, mía nɔvi ke gbagba dzem, hadzilawo, haƒolawo, nyadzɔdzɔdɔwɔlawo, me sia ame ke ko wɔna ɖe wɔm yi ke nye nunana le sia, mía adre ne dua ne wɔ akpɔe. Yeah, miele redia, miele redia, Fiamo, Pop Records, Mojaka Music. Si nèle gbevua wɔmee, ɖo ŋku dzi be dawò le aƒe. Si nèle ahatsuɔ nu mee, ɖo ŋku fofowò dzi le aƒe. Fofowò ƒe glikpo ŋeŋem, nenɔ anyi heƒle cigarette, order Guinness be no na ye more crate. My padi you dey grace, leke ma ne ɖokui wɔmee. You are a big disgrace. Mele be ne gawo ne be ye ŋutɔ pa, netsɔ yaka ɖo ta be ye mama. Nyɔnuwo ƒe asi me trɔ zu woƒe bank. Meƒle treasure bay da ɖe drinking bar. Xɔtuga tsi kpeme ɖa gɔme nya. Edzɔ vɔ fifia ne ƒe ɖeme nya. Biama ɖe dzi aɖoe nye ya. Dada me yi ge ma gbɔ ko ye nye sia. Brasilia he ɖu ge na la mama kuwia. iPhone ame mlɔ Ghana la tɔgbe kuwia. Omega ƒle ga xɔasiwo tame susu. Gazaga la kata tsɔ bia ɖe dzɔ susu. Ne megblɔ fe dɔme nɔ hã me ɖe kuku. Shoba, me ɖe kuku. Gbagbagba na wo nu nyui aɖe. Kpete sia me míakplɔ go. Gbagbagba na wo nu nyui aɖe. Nyɔnu kpegã me míaɖe go. Gbagbagba na wo nu nyui aɖe. Agbeɖuɖua me míaɖe go. Gbagbagba na wo nu nyui aɖe. Owó, yeah. Yele redia, yele ready, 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 yele redia, yele ready. Ah, just a number, I'm yele ready. Yema nese fiamɔ egblɔe eɖɔ ɖaŋu ne etɔ sɔhɛwo be ehadzidzi kple showbiz wɔna bubuwo menye yi ɖeɖe koe o. Ele be nàge ɖe dɔwɔna bubu aɖe me na adzi ga abe ale yi ke ye ŋutɔ wɔe ene. Ɖewomahi ne ɖeko nège ɖe mía dzi míakpɔ ŋkɔ ya wɔna yi ke míeɖe ŋkɔ na be showbiz volta yi ke mígena ɖe amugã ŋutɔ me míakpɔ be mía nɔvi kawoe gbagba dzem mía adzra wo na mi. Kpekpeɖeŋu yi ke lia miawɔe nu elabe míawo hã mí mía tɔ shinu wɔm. E, eva na gbɔ memli ɖe ashi amemli ɖa. Ŋkɔ nye nye Bernard Wɔla Liawo mi enye ame yi ke wɔna ehem vɛ na mi. Ge ɖe Facebook na ava dzi míaƒe ŋkɔ yi ke nye Eʋe TV Urban nenema ke Eʋe TV. Ate ŋu adzi russianet.blogspot.com nenema ke hã Russia Entertainment fima míaƒe wɔnawo katã le ye nye ema. Míeyi ge míava atsi asi mía gbɔ. Ɖo ŋku dzi be ne edzi be mía atsi asi na ye, míado boblo na ya. Yo number yi ke nele screen a dzi ke nye 0241 44 8447 alo 0245 1175 19. Míayi mía atrɔ gbɔ. Ewò ŋutsu, ewò ŋutsu, ewòe la do dzidzɔ na ƒenɔ le xɔme. Ne ado dzidzɔ na ƒenɔ, ne aƒenɔ la nya be ɖe ɛɛ, ee, ŋtsã nyemeva xexea me gbalo o alo nyemele week nyemele week nye be time le gbɔ o gbaloa ɖe edze be ɖe ŋutsu me nenɔ sesẽ ɖe ŋutsu me newɔ dɔ na wò nyuie ɖe. Ŋutsu me be dɔyɔyɔ na wòa enye evi. Because ame ɖewo le fifia nye ŋutsu. Ɖevi mele sperm me na wo o. Vɔa ne nenema na wò mado fu gbeɖegbeɖe o. Wòmado fu o. Ne enye ame ɖe, ele vi mele sperm me na wò alo etsi o mekpe o, ate ŋu zã míaƒe atike ya. Míaƒe atike ya ye mísɔ wɔ kudo míaƒe ahawo. Míaƒe ahawo yɔnɛ soɖabi. Mí prepare nu sia nu da ɖe. Alo ame ɖe enyi fifi ɛɛ. Etsona le ŋutsu me gake ŋusẽ menɔna ŋu o alo ne ete gogo mía nɔ ko one to one ko edza xoxo magate le naneke gɔme se o. Ate ŋu zã míaƒe atike. Ɖewo le mí prepare na, ɖewo gale mí prepare da ɖe xoxo ele fi. Ne mi la nya be ɖe míaƒe atike wɔ dɔ ɖe, mi la wɔ ɖeka kple mí. Alo ame ɖe yi eɖe srɔ̃ nu sia nu le ready gake eyi e abe ɖe le eyi kɔdzi wole abe e nu sia le ready gake mele fu fɔm o. Eŋua ege ɖo akpa bubu dzi eŋua. Ɖewo le yina gbɔgbɔmewo tɔ. Míaɖe nu viɖe gɔmewo tso ŋutilã be akpa dzi na mi egbe. Kafla ewɔ nyɔnu, nyɔnu enyi e eɖe srɔ̃ fifia ede ƒe ɖeka, ƒe eve, ƒe etɔ̃ kaka ƒe ame ewo kura womekpɔ fɔfɔ alo ne fɔfɔa ko ɖe egblẽ na. Wonye ame ɖea ekpɔdzi koa wole agblɔ be cyst alo fibrome ye le fu ɖe na wò. Alele. Nu kae nyi nua eye la nɔ fu ɖe le fi mi? Míabe atike ɖewo le mía si le fi. Míate ŋu prepare na na wò. Atikea me atike be nyi wo prepare na da ɖe anyi o. Ne wò be asi ɖe anyi va eye anɔ nu atikea va atike ɖe be nyi mí prepare atikea pete na wò ɖe. Time ke anɔ nu míagagblɔe na wò. Alo ame ɖe yi fifi ayi dze dɔ. Ɛ ayi dze dɔ ye le ŋuti o. Ɛ sẽ ko edzana anyi, sẽ ko edzana anyi. Va ne ele ele le adzalea ele le adzalea koa akpɔ be ayi dze dɔ ma ete le ŋuwò fifia ete wɔ ƒea me wo ayi dze dɔ ma ela dzo le ŋuti o. Yeah, Shami, si ɖo ɖa tɔgbui gbɔ wòade dukɔ gbɔ be edzɔ xoxo. Ke menya fia mɔ. Sebe. Nu si Mawu do ma ɖe mata ho ɖe. Edzɔ xoxo. Tso va do mata he nya kpetsɔ kpetewo ɖe. Edzɔ xoxo. Medzɔ xoxo meli xoxo amegã xoxo. Medzɔ xoxo. Mate ŋui o ya ta te megbe lo. Meli xoxo. Onyue, onyue, onyue. Megahaya o. Onyue, onyue, onyue. Gate ɖe ŋu o. Onyue, onyue, onyue. Megahaya o. Onyue, onyue, onyue. Gate ɖe ŋu o. Medzɔ xoxo melika. See them boys are believer. I am the king of the jungle. But you no go fit take my title. Brigade mafia mama bad. Anya tepe ma to the koto makogba. I'm ready to fight and conquer. Big ups to all my brothers in Volta. Me pidi bagada ba ya woti to the basi. Me gada ba ya woti to the ba ye nye to kle ha kle nyi kle nyi di kle nyi kle. Grrr do fa. Abagbe jasa senga ka wudi kpi fi oja dapa. Nye nye la kle na nye be me gada gbe kunya kle. I am the king that try the beast. If you go fit ke globe fi, just try to see your teeth go breathe. Mojaka music sign me in. Pop records make me big. But your coco you just begin where you catching a kodo kona see. No si ma wudo ma de mata hode. Tu va do mata henya kpe chok kpe te ude. Mejo koko meli koko amega koko. Mejo koko mateni o ya tate megbelo. Meli koko onyue onyue onyue. Megahaya o onyue onyue onyue. Gate ɖe ŋu o onyue onyue onyue. Megahaya o onyue onyue onyue. Gate ɖe ŋu o. Ɖekekpe la so mɔ na mi míele te le abe Mawu le ŋgɔgbe na me brigade me fiametɔ le zikpui gadzi ɖe be ɖegbe gododo si agɔkɔli yi mese mu kɔ be bena ɖe nevɔ̃ɖi egbedzegbe kese do go eƒe hati. Ɖoɖoe nezi. Maleo te mɔ le salaga natsɔ dɔwui aɖu sagada ne wɔ ɖokui abe agbadzakata gbɔ tsakatsaka te ɖi bo tsaka bo sogoli sa yadze biaƒe ɔgagbata ƒota ɖe bia kata bi va bia do gbe ɖa megbɔ nu gbɔ me dzi gbɔ le aƒe vi geɖe be fiame me tri akɔ ame menɔ sɔ dzi kena afɔ gake ne bu tame vɔ nɔ fi na kri afɔ le mía tɔgbuiwo ƒe kalata akpinye woɖuna adanyeba kaka eɖewo dzi vɔ asɔgblẽ ɖe mi na mi ƒo ƒu míaɖu teza edzɔ xoxo tso blema ta ŋlɔ woɖu aho gbetsotso ke menya. Let's go. Nu si Mawu do ma ɖe mata ho ɖe. Edzɔ xoxo. Tso va do mata he nya kpetsɔ kpetewo ɖe. Edzɔ xoxo. Medzɔ xoxo meli xoxo amegã xoxo. Medzɔ xoxo. Mate ŋui o ya ta te megbe lo. Meli xoxo. Onyue, onyue, onyue. Megahaya o. Onyue, onyue, onyue. Gate ɖe ŋu o. Onyue, onyue, onyue. Megahaya o. Onyue, onyue, onyue. Gate ɖe ŋu o. Akpena mi be miegale miaƒe eyaʋalawo dzi kokokoko ɖo ŋku dzi be Eve TV Urban, Eve TV Russia Entertainment kple russianet.blogspot.com ye nye wɔna yi ke gbɔwo ɖom. Showbiz Volta. Ye nye wɔna yi ke gbɔ woɖo megbea memliɖagbe sia memliɖa míedana wɔna ya ɖe gbɔwò. Bernard Wɔlaliawo mee nye ŋkɔnye. Abe ale yi ke wò ŋutɔ ne ènyae enea, Aƒetɔ vi yi ke le gbɔnye gbea ye nye Fiamɔ. Eha ma yi ke nèse va yi enye eƒe ha nyanyɛwo kple adodoewo me tɔ ɖeka. Well, eha enya se. Meka dzi be wò ŋutɔ awɔ dɔ ɖe edzi o. Medi be míabia gbee le miniti ɖeka me ko. E, nu ke nye yiƒe motivation alo yiƒe e, e, seselelãme hafi wò wòɖe eha ya ɖe go? Fiamɔ. Um, edzɔ xoxo ya la, um, I am a rapper. Ta sometimes edze be na show rapping skills, na na ɖe punch line ɖewo ɖe go ne fellow alo ame yi ke wo follow na wo la woakpɔ be yeah, Charlie the guy dey. Aha, vibes mawo ko mewɔ. Eyi ke le video me hã la, me try be mía put míaƒe um, Volta culture ɖewo kɔ de eme. Eta akpɔ be eyi ke mía tɔgbuiwo tso Agɔkɔli gbɔ gbɔna like something like that wo katã le videoa me. Aha, so emawo ya koe ma simple yeah. Akpe, you see, susu aɖe tae megblɔe be aƒetɔvia nye aƒetɔvi aɖe yi ke me ekplɔ nɛ ɖo ale gbegbe, yevu me follow nɛ elabe eƒe nu sia nu eme wògblɔ ele be yeafie mɔ. Wo ŋutɔ ekpɔ video yi ke míeƒo fia kple ha yi ke wɔ edzi. Efia be edzi be yeakplɔ mi ɖe megbe ale yi ke nu sia nu le. Ɖo ŋku dzi be afi yi ke míewɔ nɛ hem vɛ loo negbae la, woyɔnɛ be Fort Presenston, ele Keta. Afia ye nye afi yi ke mía tɔgbuiwo wodra wo le. Meka ɖe edzi be eyime ke fia mɔ va afia kɔ, egafia zã ge agakɔ wò ha yeye ɖe. Vɔ fia mɔ, egblɔe fia be yeaɖe le be nàɖe punchline wo do goe. Ekpɔ be you dey. Sese nya ma ne he fia. Madzi be makɔ microphone ano na he sese nya ma ne nye nukpɔlawo ne wokpɔ. Ta nɔ fi ma me microphone akɔ ge ne fia mɔ. Gake fia mɔ ɖe kuku eha yi ke vivina nam le wò ha katã dome la mègagblẽ ya ɖi o. Dze agbagba nàdzi nam. Ah ok, yaka. Si nèle gbevua wɔmee, ɖo ŋku dzi be dawò le aƒe. Si nèle aha tsua nomee, ɖo ŋku fofowò dzi le aƒe. Fofowò ƒe glikpo ŋeŋem. Nènɔ anyi heƒle cigarette, order Guinness be no na ye more crate. Hey, my paddy you dey craze. Lekee ma nè ɖokuiwò wɔmee? You are a big disgrace. Mele be ne gawo ne be ye ŋutɔ pa. Nètsɔ yaka ɖo ta be ye mama. Nyɔnu ƒe asi me trɔ zu woƒe bank. Nèƒle treasure bill da ɖe drinking bar. Xɔtugatsi kpeme ɖa gɔme nya. Edzɔ vɔ fifia nèbe ɖe menya. Vi ame aɖe dzi aɖoe nye ya. Dada me yi gee ma gbɔ koe nye sia. Brazilia hair ɖu ge na la mama ku wea, iPhone ame mlɔ ge na la tɔgbe ku wea. O make up ƒle ga xɔasi wo tame susu gaza ga la kata tsɔ via ɖe dzɔ susu. Ne me gblɔ ve dɔme na wò hã me ɖe kuku. Shuba, me ɖe kuku dzagbagba na wɔ nu nyui aɖe. Akpete sia me mía ɖe ge o dzagbagba na wɔ nu nyui aɖe. Nyɔnu kpe game mía ɖe ge o. Yeah. Ne le nu ma yɔm wogblɔa ne be bɔmbɔkrat. Ne dzara ʋa vɔ ne be ye mamae. Ne le fua gem wogblɔ ne be hey shut up. Mekpɔ vi na dzo ne be ye nɔ gae. Sigereti nono nana cancer. Nɔ edzi gbe ɖeka na do go wò master. Afima na yɔ keta le be hã hã. Yes to my young men. Instead of you to invest. Ne tsɔ ga la kata va yi ƒle Corolla S. Kpɔ nyɔnuvi takpame aɖe de eme be you dey flex. Wow, thank you very much. In fact, haya ɖeko fia be míawu dzeɖoɖo ŋu ɖe afia is enough. Xeya ɖeɖe dze hã nyo. Well, this is a real talent. Xeya wogblɔna be talent enunana tso Mawu gbɔ. Wo ŋutɔ si fia mɔ ta eƒe nyagbe yiwo katã, lyrics yiwo katã le yiƒe ha ma wonye aɖaŋuɖoɖo ekoe kɔ mɔfiame mi. Eha ya la, yake anye ha ɖe yi ke nyemenye ɣekaɣi wòto tsi ge na ame aɖeke o. Meka ɖe edzi be wò hã meto tsi ge na wò. Dze agbagba, megbɔna mɔnukpɔkpɔ na ge fi ke nàkpɔ eƒe hawo le, na download eha ma da ɖe fon dzi, nànɔ sesem. Ɖo ŋku dzi be Showbiz Volta ye nye wɔna yi ke gbɔ woɖom. Míele Ewe TV Urban nenema ke Eʋe TV kple míaƒe platform bubuwo. Hafi míaɖe dzeɖoɖoa dzia, medi be mana nànye be ne èdi be míatsi asi na ya yo number yiwo ke screen-a dzi tom. Fia mɔ míakpɔ le dzeɖoɖoa nu wumea, mexɔe se be eƒe gbogbo yiwo katã nèwɔ dɔ va yi fia, ekpɔ nu kpekame aɖewo. Nenema ke nu nyui aɖewo hã va. Ta medi be míaƒo nu tso enu kpekame aɖewo. Menye xeyiwo ke nègblɔ be ega o ko. Teteɖeanyi kawo va tso wò hadzila bubuwo gbɔ, DJ-wo, ame katã ko nye entertainment player-wo ko. Ekpɔ problem aɖe tso wo gbɔ fia ŋu? Problem woli ale be togbɔ be this time like this la nuwo le tɔtrɔm gake ɣeyiɣi aɖewo va yia mía ŋutɔ mía nɔviwo wonɔ yɔkuti dzi gake míeɖuna gbogboa kura hã míekpɔnɛ o. Magblɔ ko be eblu eʋawo ƒona bluhawo le ʋe me be mía míaʋawo míase. There's no way nu aɖeke ake yi ke mase ʋegbe ƒe ʋegbetɔwo ƒe radio station yi ke woanɔ eblutɔwo ƒe hawo ƒom. Woagblẽ míaƒe hawo da ɖi anɔ e eblutɔwo ƒe hawo ƒom na mía ʋawo be míase. Nyemeka ɖe edzi be ayi ɖe blu Kumasi woanɔ ƒegbetɔwo ƒe ha ƒom na blutɔwo be ne wose o. Exe eɣe e ŋka wobe xegbee xe dona. Meɖewo ku eʋegba meganye ŋukpe na mí o. Le yi ke eha kɔ le kura hã ɖe, míxɔe de eme, míaƒe culture ye. Eyae Mawue na mí. Mina míƒoe ko. Nyemeka ɖe edzi be woƒona ʋegbeha aɖeke le radio station aɖeke yi ke etoɖoɖa aleke etoɖoɖa ale ayɔ agblɔ be yemedi ʋegbeha no ƒo bluha na ye o. Gake gbe sia gbe yi ke wònye bluhawo míeƒona ta, ena be míaƒe ha ʋehawo la, wole to yim. Hafi nàyi ŋgɔ la, wò ŋutɔ woƒe amewoe la e, e, woe la tutu wo ɖo ɖa dzi akpe ɖe ŋuwò. Gake míawo mía ŋutɔ mía amewo womele kpekpe ɖe mía ŋu o. Leke bluawo hã ƒo míaƒe hawo le teƒe ma? Aha, ta enukpekame problem ɖekae nye ma. Kple meva kpɔ le míaƒe amugã nutoa me la, memama le li. Ame aɖewo create group aɖewo, wowɔ group le wo nɔnɔewo ta. Artist A kple eƒe amewo yi ke wokpena ɖe wo ŋu. Artist B eta eɖewo hã problem velia hã ga e e ɖe hã ganye artist e manager geɖewo nye radio presenters kple DJs. Ta yi ke menye artist manager menye DJ, wo hã nye e e presenter menye DJ la, maƒo nye maƒo aƒo nye ƒe artist ƒe ha, nye hã maƒo woƒe artist ƒe ha. Ke other artist yi ke woƒe manager wo menye DJ alo artist o la sometimes wokpena fu. Nye mele gblɔ be enye ya o, enye ya la wo have love nam, woƒona tɔnye ba menye be mekpɔ be ame ɖewo li talent gbogbo li we have thousands of fiamɔ there yi ke wòdze be woa woa project woawo hã woanɔ ŋgɔ ta ame ɖewo ku na wo abe ale yi ke wole wɔ na nye hã ɖe woawɔe na ame aɖewo hã nenema. Yeah. Akpe, that is it. Fiamɔ has thrown a challenge to the DJs out there, the radio presenters, and the radio stations themselves that they are fond of playing music which are not made in the Volta region. And in a way, they are not helping they, the young talents in the region. Well, it's a challenge. I don't know how you will take it there. And also, according to him, most of the artist managers happen to be radio presenters. So they find it easy to promote their own living the rest. Well, Fiamɔ, enya ne gblɔ fia, ewɔ dɔ ɖe dzinye ale gbegbe. Yi ke be artist manager geɖewoa wonye radio presenter kple DJ wo ta wote ƒona woƒe artistwo ƒe hawo wu yewo mo yiwo ke womele wo te o. Gake egblɔe be there are a lot of Fiamos out there. That means Fiamo is a talent, so there are a lot of talents out there. Wow, akpe. Well, ne wònye be ame aɖe hiã na wò be nàva yeƒe show dzi alo yeafi feature ɖe, leke ame wɔ hafi ake ɖe ŋuwò? Oh, edze be wòayɔ nye ƒe manager Siwayo, Siwayo, eƒe nɔmba ye nye ya, 0249 another 49 8663, 0249 49 8663. Wò ya ne eyɔe ko nàgblɔ nu ɖesiaɖe nɛ, ada featuring, shows, aɖaŋuɖoɖo, ne be nanee motivate wò di be yeayɔm agblɔe nam be o Charlie, tsɔ eya nakɔ dzi ha hã meɖe ku nata kɔ yonye manager ko egbɔnye ɖo ge. Ema nɔ nye be ame aɖe dzi be yeawɔ dɔ kpli gake ne ame aɖe dzi be yea follow, yeakpɔ wɔnawo le social media mɔwo dzi ɖe, aleke ama wò ŋkɔ dzi ge hafi ake ɖe ŋu? Ya le Facebook la na type Fiamɔ, F-I-A-M-O-R, F-I-A-M-O-R. Twitter kple Instagram la I am Fiamɔ. Twitter kple Instagram I am Fiamɔ. Ke ne ame aɖe hiã na nye ƒe ha aɖea, a ne yi ɖe e YouTube wòa type Fiamɔ. Alo ne hiã na nye ƒe ha ɖe sia ɖe ko ya yi ɖe Google na type Fiamɔ. Ne type Fiamɔ ko akpɔ nu ɖe sia ɖe F-I-A-M-O-R. Nye ƒe hawo nu ɖe sia ɖe le ava. Ele ele e nuya digital store ɖe sia ɖe akpɔe le teƒe ma ya. Ye ma wò ŋutɔ ne èkpɔ ye nègase, ne wònye be nèdzi fiamɔ ƒe ha yiwo katã nèse fia kple nèkpɔ fia yi ke wowɔ dɔ ɖe edziɔ, dze agbagba nàyi ɖe Google kɔ nàte fiamɔ, F-A, F-I-A-M-O-R, blog site ɖe sia ɖe ke ƒe hawo le kɔa, wò ŋutɔ na a download ada ɖe wò phone dzi. Nenema ke na follow le Twitter, Instagram kple Facebook. Na yɔ number yi ke woyɔ ale be na awɔ dɔ kpli. He's a real talent. Nyateƒetɔ enye amuga ŋutome ƒe talentwo dometɔ ɖeka ɖe yi ke eƒe nu dzɔna dzi ne nye ŋutɔ ale gbegbe. Fiamɔ, míeda akpe no be ne eno mía gbɔ. Medzi be mana wò le miniti faa me aɖaŋuɖoɖo vi sue ke li na aɖo ne mía tɔwo yiwo ke ewo kpɔm nenema ke artist bubu hã le afi ma. Yeah. Magblɔe na mi be ame sia ame ne ne dze agbagba wòanɔ wɔna ya kpɔm. Mi ame yi ke wole kpɔm le social media hã ame ɖewo ku mikpe ɖe mía ŋu ne mia share, mia encourage miaƒe friends wo kple fans wo ne woa share ale be eʋe dukɔa nayi ɖe ŋgɔ. Eya koe nye TV station alo nyadzɔdzɔ dɔwɔƒe yi ke tsɔ ɖe le eme na mía eʋe hadzilawo ta. Meɖewo ku ne nya nye ʋe me koa, kpe ɖe mía ŋu ye na ne mia share ale be míaƒe ŋkɔ nade ʋe ade blu. Agbe fiamɔ afima aɖe asi nua enya yi ke li magblɔ na wo nye be egblɔ nya ɖe wò dɔ ɖe be yeƒe ŋkɔ nye fiamɔ ta edzi be yeƒe nu sia nua ne fie mɔ le nya ma me ɖe asi ye nàkɔe kɔ anɔ dɔ wɔmee. Mexɔe se be tso fifia dzi ya nu yiwo ke le ŋgɔ na woa wo egbɔsugawo xe yiwo ke nèwɔ va yi. Meda akpe ne miaƒe enukpɔla ɖe sia ɖe yi ke fi sia fi ke nèkpɔ mí le le Ghana dukɔ me, le Amuga ŋutome kple le xexea me godoa, míeda akpe na mi. Tɔwò koe nye be na age ɖe social media ɖe sia ɖe, Facebook, Instagram, Twitter, nenema ke YouTube, na adzi dɔwɔƒe ya alo platform yawo ke nye Eʋe TV Urban, Eʋe TV Urban. Na a like nenema ke Eʋe TV kple Eʋe TV Online le Facebook. Nenema ke ate ŋu adzi Russia Entertainment hã le Instagram kple Twitter. Ate ŋu agadzi russianet dot blogspot dot com. Afi mae ne míaƒe wɔnawo kpɔ ge le. Medze mazã mɔkpɔkpɔe mada akpe ne míaƒe production crew nenema ke Ope Multimedia nye ame yi ke nye míaƒe technical producer hafi wɔna ɖo mia gbɔ. Mauli Motion ame yi ke nye director nenema ke Don Freeman, the CEO of Eʋe TV. Nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Bernard Wɔlali Awumi. Ɖo ŋku dzi be nyitsɔ memli ɖe agba gododo ga le ŋu akpe na mi. Yeah, what a biggie bam bam, oh, yeah. Yeah, what a biggie bam. Fiamɔ, Shiba. What a biggie bam. Yeah. Every day get the life. It's Galaxy. Mojaka music. Bang, bang, yeah. Girl, your biggie bam. Mijo. Your body bad, girl. Girl, I say your body bad. I say your body calling. Girl, I say your body calling. Yeah, see, your body turn up, turn up, turn up. Girl, I say your body turn up. I say your body calling. I just see your body calling. Yeah. What a biggie bam bam, bam bam. Yeah. What a biggie bam. Girl, I love your biggie bam. See your biggie bam bam, bam bam. Let me love your biggie bam, your biggie bam. Girl, your body dope, your body dope. Girl, I got your body dope, your body dope.